seperti ini. Jadi ketika posisi hujan di lower AC-nya netes air, banyak banget banjir. Dan setelah kita cek ternyata bocornya berada di sini. Di sini ada busa-busanya sama lemnya udah pada bolong. Jadi ketika air hujan di sini akan masuk ke lower. Jadi kita angkat seperti ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini kita kedatangan bis 3/4. Jadi keluhannya ketika dinyalakan AC kompresor bunyi ngorok. Lalu ketika dinyalakan AC pas posisi hujan ataupun tidak, ternyata ada kebocoran di lowernya, ada kebocoran air netes banjir di sini. Di sini. Nah, setelah kita cek juga unit atas, bagian atas di situ sealer atau lem-lem dari unit evaporator ternyata ada kebocoran di antara bodi sama unit AC. Jadi nanti kita angkat. Setelah kita angkat, nanti kita angkat unitnya juga sama kayak yang kemarin kita bawakan video di mobil bis medium long. Jadi untuk unit AC-nya kita angkat, nanti kita sealer ulang. Untuk kompresornya ternyata juga bunyi ngorok ketika dinyalakan AC. Tuh. Untuk kompresornya nanti kita akan lepas dan kita cek piston dan klepnya. Oke. Jadi kondensornya seperti ini. Sirip-siripnya sudah pada rusak, jadi pendinginan kondensornya kurang baik. Lalu nanti kita ganti kondensor juga. Kita lepas ini kedua fan, kita ganti kondensor. Jadi untuk kompresor bawaannya ini udah ngoklok banget, suaranya udah udah parah. Ketika dinyalakan AC suaranya terdengar krok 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 seperti itu. Dan kita cek magnet clutch-nya atau centerpiece-nya ini. Centerpiece-nya udah jebol seperti ini. Centerpiece-nya jebol dan si pemilik mobilnya minta ganti saja. Oke. Nah, kita ganti seperti ini. Lalu yang bagian untuk dudukan kompresornya berada di sebelah kanan seperti ini. Jadi dudukannya dari sebelah kanan. Kebetulan ketika posisi kondisi hujan di sini netes air. Nah, netes air itu setelah kita cek dari sambungan atau tempelan unit AC. Jadi unit AC-nya di atas. Kita buka kayak yang kemarin kita pernah bikin video di bis medium.
Coba kita masuk, coba kita naik. Kita sudah angkat unit AC-nya. AC-nya netes air, banyak banget banjir. Dan setelah kita cek ternyata bocornya berada di sini. Di sini ada busa-busanya sama lemnya udah pada bolong. Jadi ketika air hujan di sini akan masuk ke lower. Jadi kita angkat seperti ini. Kita juga ganti kondensornya seperti ini karena kondensor bawaannya sudah kondisinya sudah jelek ya. Jadi untuk pendinginan kondensor kurang maksimal dan kita ganti kondensornya seperti ini. Terus untuk pemasangan kondensor kita buka lagi atas karena tadinya kita sudah coba buat pengisian freon. Ini kompresor baru sama dryer baru udah kita angkat juga unit evaporator bagian atas. Dan setelah kita isi freon, kita running buat pengetesan AC, ternyata dinginnya kurang maksimal. Setelah kita cek ternyata kondensornya juga kerjanya kurang baik. Jadi kita ganti kondensor. Coba kita angkat. Untuk dryernya kita ganti. Jadi dryernya dua seperti ini, ganti. Dan ini LPS-nya sudah digabung untuk high speed-nya. Kemungkinan LPS-nya ini rusak karena ini jalur yang high speed, hitam sama oranye itu buat jalur high speed. Jadi ketika tekanan freon sudah tinggi atau 250, maka kipas akan berubah menjadi kecepatan tinggi. Jadi ketika belum mencapai 250, kipas masih putaran pelan. Kondisi evaporatornya seperti ini masih tuh. Ini udah dicuci dan kondisinya udah jelek banget seperti ini, udah pada itu semua tumbang ya. Fan bel kita ganti karena fan bel bawaannya ini dengan kualitas yang kurang bagus. Ini ukurannya B64. Ini nanti kita akan ganti dengan fan bel yang gerigi. Ini kan bukan gerigi, jadi kalau fan bel seperti ini sering banget mulur. Jadi ketika dinyalakan AC nanti bunyi berdecit terus menerus. Ini sudah banyak terjadi ketika bis medium menggunakan fan bel dengan ukuran yang dengan kualitas yang kurang baik. Kita ganti dengan yang gerigi, kita ganti. Kompresornya kita ganti dengan kompresor yang orisinil. Terus valve-nya ini masih bawaan bis. Jadi kita ganti kompresor orisinil, kondensornya kita ganti juga, dryernya kita ganti juga yang 2 tabung seperti ini. Dan setelah itu nanti kita akan pengisian dan vakum ya, otomatis kita vakum, kita akan running kayak apa nanti hasilnya.
Untuk hasilnya sudah dingin, alhamdulillah. Mantap. Jadi tekanan low pressnya sudah 30 tadi setelah kita nyalakan. Untuk awal kita start untuk untuk tekanan low pressnya itu di angka 40. Kita nyalakan beberapa saat udah turun menjadi 30/200. Oke ya, ini gantinya. Dryernya 2 sama fanbelnya ini udah jelek banget. Ini fanbel ukuran B64, kualitasnya yang kurang bagus. Kita ganti dengan yang gerigi. Oke. Pipanya dingin banget, kanan kiri imbang. Oke, jadi untuk penggantian kompresor, kondensor, dan dryer kita sudah laksanakan. Alhamdulillah hasilnya dingin. Oke, cukup sekian video kali ini. Ada kurang lebihnya mohon maaf. Jadi ketika mobil bisa Anda mungkin ketika dinyalakan AC ataupun kondisi hujan di sininya bocor air, netes air, banjir di lowernya, itu bisa terjadi karena sambungan antara unit AC dan kabin itu kurang rapet, jadinya bocor di sela-sela antara sambungan sealer. Oke, jadi tadi kita udah sealer ulang, kita bersihkan, kotorannya juga banyak kepol. Alhamdulillah kita udah selesai dan hasilnya dingin. Oke ya, cukup sekian video kali ini. Ada kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.